Bloody Mary thu hi atah ham, ajou ham? Nahet chen um ahile hiche video hi ajon chan gei ngai le chun, atah ham, ajou ham nahet chen ding, ting chule nakichat jeng ding ahi. Bloody Mary thu hi atahtah ahin, Bloody Mary hi ajat jat in athusim hi akisei jin, atahtah hi koidang ana hilou, England lengnu Mary Tudor hi ana hitan ahi. Hiche lengnu hi ipi dinga Bloody Mary tia ana kou ham iti ahile, ama athi jou a hi Bloody Mary tia hi ahin kou u ahin, ama thusim hi atahtah ahin, agimnei lheh jengin, kichat chat aum jengin ahi. Bloody Mary hi atahtah ahin, atahtah ahi jeh ahin, mi abang bangin athi nunga chun ana kimutopi jiuvin ahi. Akimutopi ji nau chu ahile, jingkah lang 2:33 a kona 3:33 kikah lah a khun, phatvet ti ding ham, aina ti ding ham, glass len tahtah ho hon ana ding jiuvin, hitichun candle ho ana hal uvin, Bloody Mary chu thumvei hi ana kou jiuvin ahile, hiche glass a chun ahung doh jin ahi. Bloody Mary! Bloody Mary! Bloody Mary! Bloody Mary athi jou ahin, England muna pasal khat hin, jingkah lang 2:40 vel ahin, glass mai ahin adingin, hitichun candle ahalin, Bloody Mary hi thumvei asamin ahile, hiche chun ahung potdoh in, amit a kon chun thisan ahung longin, ama jong akicha lheh jengin, Bloody Mary chu glass a kon chun ahung potdoh in, hiche mipa chu akhut ho hi ana tanpeh in, ahinlah athi deh pon, ahing nalai jin ahi. Hitia hi atahtah ahung doh ji jeh chun, England gamsunga mi ijat hamin try ana bol jiuvin ahile, try abol nau chun atahtah in ahung potdoh jin, hitichun abang bang ahinkho jong ana lahpeh paipai jin ahi. Hitia phatvetna akivet uva, phatvet maiya Bloody Mary thumvei asap jou teng leu, abang bangin, "I stole your baby," tin jong ana sei jiuvin, hiche asei thucheng chu Bloody Mary hi ana lunghang cheh jin ahi. Ajeh chu Bloody Mary hin cha ana dei lheh jengin, ahinlah cha ana nei pon, hiche jeh a chu, "Nanaocha chu ken kakiguh tai," ati uva ahile, Bloody Mary hi ana lunghang cheh ji chu ana hi in ahi. Masang lai, 1509 kum a kon, 1547 chan chu, Henry kitipa hin England gam hi ana poh in, leng ana hi in ahi. Henry hin amasapen ahin cha numei ni hi anei in, khatnu min hi Elizabeth ahin, khatnu min hi Mary ahi. Masang laiya leng ho hin ji tamtah tah ana nei jiuvin, hiche jeh chun Henry in jong ji tamtah hi ana nei in, amasapen a akichenpi nu toh acha hon hi Mary hi ana hi in ahi. Henry hin achanu Mary chu ana dei pon, hitichun soh le kol in ana mangin, ahinlah Mary hin apa thusei chu ana ngaijin, apa seisei chu hah le bai le ana bol bol jing jin ahi. Phat ana che che in, 1540 kum ahin Henry hi alei hinkho ahung bei tan, ahung thi tan ahi. Henry athi a kon chun, achanu Mary chun England chu ahin po tan, vai ahin hom tan, anop nop in ahin tol tan ahi. Phat ana che che in ahile gal le tol hi ahung um tan. Gal nasatah ahung um phat chun, Mary in jong agamsunga um mi ho chu, gal kap nom lou ho, gal kap a che nom lou ho chu, abang bang ahinga ahal lih loi, abang bang atha loi hitichun ahin bol tan ahile, agamsunga cheng mi ho chun Mary chu aleng diu chun ahin dei tapouvin, ahin deimo tauvin ahi. England gamsunga cheng ho chun, hitia Mary in mi ahin tha tha chu ahin khol tauvin ahile, Mary hi akisil teng le thisan in bou akisil ji tan ahi. Ama kigel dan ahin, thisan a hi ikisil ahile, iha kisil ahile, akikhang dong sot e tin agel in ahi. Phat ana che chen ahile, Mary in jong ji ahin nei tan. Ji anei jou nung ahin, agana thei banga cha nei ding hi ahin ti tan ahi. Ajeh chu, cha anei teng le acha chu ahung let teng, hiche England gamsung chu aman apoh ding tin agel in ahi. Mary jong aji nei lha 3 jou ahin, a-oi hi naovop bang hin ahung poh tan ahile, agamsunga mi ho chun Mary in nao avop tai tin ahin gel uvin, athao anom lheh jeng uvin, akipahpi lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu amahon jong Mary in cha anei ding chu akipahpi uvin, Mary jong akipah lheh jengin ahinlah, nao vop banga oi apoh chu nao vop hilouvin, lha ijat jou hamin hiche a oi apoh chu ahung thep kit tan ahi. Hitia nao vop ma kigel a, lha ijat jou hama a oi ahung thep kit chu ama jong alung adong lheh jengin, hitichun doh thei thei ho chu adongin ahile, amahon aseina uva chun, na oi sunga chu naocha um hilouvin, thilha joh navop joh ahi tin aseipeh uvin ahi. Phat ache che in lha ijat jou ham ahin, ama jong athah in a oi hi ahung poh kit tan ahile, nao vop in ahung kigel kit tan, mihon jong nao vop in ahin gel kit tauvin ahinlah, anao nei talouvin hitichun athisan tan ahi. Ani vei channa hitia nao vop banga a oi ahung poh kit chu, nao vop tahtah ham, ahilou ahile amasa bang banga thilha um kit na ham, nalunggel comment a hin sei dingin kahin teme. Mary abei jou chun agamsunga cheng miho chun, Mary hi ipi mong mong hiam? Mi tha ding jong ahol, chutilouva mihem thisana jong kisil, nao ahin vop ti khonga jong a oi sunga thilha ahin vop kit, ipi mong mong hiam atiuvin, athi nunga chun Bloody Mary tin amin vo tauvin asa tauvin ahi. Hichea kona chu Mary Tudor chu Bloody Mary kisoh lo chu ahitai. Ama athi jouva kon chun England gamsunga mi phabep chun jingkah lang 2:33 a kona 3:33 chan hiche kikah lah chun, hitichun Bloody Mary tin thum vei vei hi ana sam jiuvin ahile, hiche Bloody Mary kisanu chu atah bah bah in, phatvet mai chun ahung potdoh jin, abang bang chu ana that jin, ahinkho ana la jin ahi. Bloody Mary abei jouva kon chun asopinu Elizabeth chun England gamsung chu ahin putan, vai ahin hom tan ahi. Henry hin ji tamtah ana neiyin, aji masapen toh acha chu Mary ahin, abana ajinu toh acha chu Elizabeth hi ahin ahi. Tuni nikhoa Bloody Mary ahung kikoudoh dan le Bloody Mary thusim chu atahtah a iseidoh nau hichan hin akichai tan. Ahinlah nangin vang Bloody Mary hi agimnei jeh ahin try ana bol hih beh jengin. Ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.